Tallinna uudised reedel, 27. augustil teevad kokkuvõtte tänase päeva olulisematest sündmustest. Ka sel nädalavahetusel on avatud 10 Tallinna kooli, kus saab vaktsineerida eelregistreerimata. Vaktsineerima oodatakse kõiki eelkõige koolinoori. See otsus tuli sinu enda seest või pidasid emaga nõu? Pidasime pigem mõlemad nõu ja siis arutasime koos ära ja otsustasime ära. Kui korraga läheb kooli kolm või enamgi last, peab pere arvestama väga suure väljaminekuga. Paar päeva veel saab suurperedele koolikaupu annetada. Et ikka päris mitmesaja euroga peab arvestama. Reedest pühapäevani saab Tallinna koolides vaktsineerida eelregistreerimata. Vaktsineerimise võimalus on igas linnaosas ning oodatud on nii kooliõpilased kui ka kõik teised, kes veel vaktsineerimata. Tallinna 21. kool on üks kümnes koolis, kus tänases pühapäevani eelregistreerimata vaktsineerida saab. Eelkõige on koolides vaktsineerimine suunatud õpilastele alates 12. eluaastast. Tullakse üksi valitusega, tullakse koos vanematega, et võtame kõik vastu. Ja mis vaktsiini nad saavad siin? Täna teeme Pfizeri vaktsiini. Soovi korral saavad vaktsineeritud ka kõik täiskasvanud, kes kohale tulevad. Samuti ei pea vaktsineerima kodukoha koolist. See võib olla mis tahes kool, kus parasjagu vaktsineerimispunkt avatud. On võimalus lapsevanemal kas anda lapse kaasa kirjalik vanema nõusolek, et lapsed võib vaktsineerida või saata see digitaalselt suunatud aadressile. Ja kõige rohkem, mida ma olen isiklikult näinud, et lapsevanem armastab ikkagi tulla oma lapsega kaasa. See otsus tuli sinu enda seest või pidasid emaga nõu? Pidasime pigem mõlemad nõu ja siis arutasime koos ära ja otsustasime ära. Kas oli raske veenda oma tütart siia tulema? Ei, absoluutselt mitte, kuna meie peres on kõik vaktsineeritud, kõik sertifitseeritud, siis vaatasime, otsustasime ja mõtlesime, et miks mitte päästa ka meie Eesti riik kinnipanemisest. Vaktsineerimisega noorte hulgas ei olegi asi nii hull, arvab Arkadi Popov, sest noored võtavad vaktsineerimise suhteliselt sõbralikult vastu. Eestis tervikuna on vaktsineeritud kooliõpilasi üle 50%, Tallinnas on see number hinnanguliselt 43%. Ma arvan, et just noored, väga mõistlikud ja ratsionaalselt mõtlevad inimesed täna, väga hästi haritud inimesed, kus juures tulevad protsessiga ilusti kaasa. Metode on saanud andmed, et meie koolis on vaktsineerimata kuskil üle 200, aga kuna meil on üle 800 õpilase selles eagrupis, siis ma arvan, et see protsent on üpris hea, et üle 70. Reedest laupäevani on vaktsineerimispunktid avatud 10 erinevas koolis kella 10 hommikul õhtul kella 8. Veel viimaseid päevi võib kaubanduskeskustes kohata vabatahtlike, kes aitavad suurperedele koolikaupu koguda. Tallinnas ja Harjumaal on üle 300 suurpere, kes taolist abi vajavad. Mäletate, esmaspäeval rääksin teile kampaania Südamekaru aitab lapsed kooli. Nad tegutsevad nädala lõpudel, nii et läheme vaatame, kuidas Südamekarul täna läheb. No ma vaatan, et korv on juba, ütleme, pool täis, mitte pool tühi. Jaa. Tänu sellele, et Prisma kauplustes on väga hea koolitarvete valik, väga head hindadega, on meie korv juba täitunud annetustega. Et on veel midagi sellist, mis teil tõesti puudu on? Et... Võib-olla oleks rohkem vaja just õlipastelle, rasvakriite, veel sirkleid. Eesti Suurperede Liidu koolikampaania Südamekaru ootab häid inimesi koolikaupu annetama veel laupäeval ja pühapäeval, kus suurpered kaubanduskeskustes koos lastega annetusi ootavad. Kas te ise olete ka suurperes pärit või? Jaa. Kui palju sul õdesid vendi on? Mul on 2 õde ja 1 vend. Ja kuidas sul on? Mul on ainult 5 vende ja mul ei ole ühtegi õde. 6-lapseline pere? Jaa. No siis on sinu käest kõige õigem küsida, kui palju seda siginat, saginat ja asjade kaotsi või segiminekut on enne kooliminekut? Ma ei oska öelda. Aga kuidas sinul on ja sinu perel enne kooliminekut? Kui palju sellist ringi rähklemist on? No mõni aasta on palju ja mõni aasta on vähe. Aga teie, Birgit, olete ise ka ju suurpere ema? Olen. Kui palju teil lapsi on? No kokku on 6, kes meie peres kasvavad. Kõik ei ole küll enda omad. Kui palju neist kooli läheb? 4.
Neli last, kui keeruline see teie perel on? No kui hästi planeerida, siis saab ikka hakkama. Aga oskate ka näiteks rahaliselt välja tuua, kui neli last lähevad korraga kooli, siis mis see kõik ühele perele maksma läheb? See on hea küsimus, et ikka päris mitmesaja euroga peab arvestama. Inimesed on tegelikult suurperede murest aru saanud ja toovad koolikaupu kottide viisi. Juba sel pühapäeval toimub Estonia kontserdisaalis konkurssi Tallinna Talent suurejooneline finaalkontsert. Noorte muusikute jaoks on kahtlemata tegemist erakordse võimalusega. Talendivoorudesse pääses üle 200 osaleja, kelle seast valis professionaalidest koosnev žürii finaali 20 noormuusikut. Ma ütlen ausalt, väga palju andekaid oli, väga palju üllatusi oli. Ma olen varem seda tööd nii-öelda teinud, aga seekord oli asi, ütleme, palju tugevam. Väga palju andekaid noori on Tallinnas. Mulle meeldib selle idee, mulle meeldib, kuidas see oli kokku toodud, kuidas žürii võimaldas ja kuidas kogu tiim tegelikult võimaldas tegeleda artistidel sellega, mida nad kõige paremini peaksid oskama. Tallinna Talendi idee autor ja patroon Mihail Kõlvarti sõnul on peamine eesmärk anda noortele talentidele lisamotivatsiooni, et oma annet veelgi kaugemale arendada. Meil on väga palju andekaid noori, aga tuleb tunnistada, et iga talent vajab ressurssi. Peab olema hea juhendaja, peab olema võimalus esineda, aga kindlasti ka rahaline ressurss on vajalik. Mul on hea meel, et Tallinna Talent sellised omapoolsed toetused on nagu välja pannud. Auhinna fond on enneolematu. Igale finalistile on ette nähtud 1000 eurone stipendium. Talendi konkurssil osalemine täidab aga veel paljude noorte ühe suure unistuse. Minu peamine eesmärk oli saada esineda lihtsalt Estonia laval. See üks nagu unistus. Tallinna Talendist plaanitakse teha traditsioon, mis võimaldaks igal aastal musikaalselt andekatel noortel silma paista. Pühapäeval avatavas Tondiraba pargis käivad viimased ettevalmistused. Park on Eestis ainulaadne nii mõõtmete kui tegevusvõimaluste poolest. Park on rajatud nii, et säiliks elurikkuse sealsed püsielanikud. Roheala rajati seal kunagi asunud samanimelise raba kohale. Looduslik osa on kogu alast enam kui 4/5. Siia rajati ka Baltikumi suurim, üle 5,7 hektari suurune spordi- ja mänguväljak. Külastajaid ootavad ees ka koerapargid, võrkkiiged, grillimiskohad ja jalgratta teeninduspunkt. Tallinna Kammermuusika Festival Torm ja Tung pakub kuulajatele teoseid, milles kajastuvad tundeelu ja väljendusrikkus. Festivalil astuvad üles ka mitmed rahvusvahelised tippmuusikud. Nõnda kõlab Katken Straussi Metamorfoosides, mis tuleb esitusele laupäevaselt Tallinna Kammermuusika Festivali kontserdil Jaani kirikus. Kontserdil mängib pea 500 aastat vanast Stradivariuse viiulil Vene-Prantsuse päritolu viiuldaja Fjodor Rudin, keda peetakse hetkel üheks maailma mitmekülgseimaks talendiks. I think it's not an easy piece to understand. It's maybe easy to listen, but because it's one of the last ones. So I'm always afraid to, especially with Strauss and even more with Mahler actually. I'm always afraid not to just to be too young for to understand this music. Juba 20 aastat Põhja-Saksa ringhäälingorkestris soolopoistina töötav ning maailmas tunnustatud poemängija Kalev Kuljus esines viimati kodupublikule 3 aastat tagasi. Nüüd astub muusikfestivali raames üles nii laupäevasel Jaani kiriku kontserdil kui pühapäeval Mustpeade majas kulinaarsel õhtul. Teatud mõttes on see väga tore ja ma tean ja tunnen kõiki neid saale ja siin Tallinnas ja mitte ainult Tallinnas, ka mujal Eestis. Aga teisest küljest on see loomulikult ka seotud selliste teatud lisapingetega, sellepärast, et inimesed ei ole siin mitu aastat kuulnud, siis kõiki ootavad järjekordselt midagi veel paremat, kui oli eelmine kord. Eestis sündinud ja Saksamaal üles kasvanud Liisa Randalu on aga tänapäeval üks hinnatumaid vioolamängijaid. Viola, mille Liisa mängib ka Eesti publikule, on pärit Naapolist aastast 1880. On olemas väga häid, väga ilusaid uusi pille ka. Aga tal on kindlasti, ma arvan, et lõpuks on värvi küsimus ka, mis värv sellel toonil on. Oi, tal on tume, mõnus, šokolaadine värv. Tänapäeval
Täna avatigi Lindakivi lasteaias esimene mänguväljak, mis on mõeldud just erivajadustega lastele. Siit saadud kogemust kavatsetakse laiendada üle linna. Täna avati Lasnamäe Lindakivi lasteaia uus mänguväljak, mis on eelkõige mõeldud erivajadustega lastele. Meie lasteaias on rühmad, kus käivad lapsed erivajadustega. Väga tihti nendel on probleemid liikumisega, aga praegu me vaatame, et ta meeldib, kompleks meeldib kõikidele lastele. Lindakivi lasteaias on 12 rühma, nendest kolm on erivajadustega lastele. Imelik öelda, aga selline koostöö tulemus, kus linnaosa, linnavolikogu ja linnavalitsus koos selle projekti peale tulid, kuigi see tundub nüüd, kui see on tehtud tegelikult selline lihtne, arusaadav ja hästi vajalik asi, sellele varem ei ole pööratud nii palju tähelepanu ja ma arvan, et siit Lindakivi lasteaiast me saame indu, et hakata ka teistes lasteaedades, kus meil on erivajadustega lasterühmad või tasandusrühmad, et seal kõikjal oleksid loodud ka just õues mängimise võimalused, mis on mõeldud just ja spetsiaalselt nendele lastele. Selles lasteaias on väga tubli töö just erivajadustega lastega. Et siin on tasandusrühmad erinevad, kus lapsed erinevate arengu väljakutsetega ütleme niimoodi saavad väga häid toetust ja abi. Puudu oli ainult võimalustest just värskes õhus aja veeta. Lindakivi lasteaia mänguväljaks ega ainsaks ei jää, vaid järgmise aasta jooksul ehitatakse sarnased väljakud teistelegi lasteaedadele, kus on erivajadustega lasterühmad. FC Florast sai eile esimene Eesti jalgpalliklubi, kes on suutnud läbi eelringide murda eurosarja alagrupi turniirile. Edu eurosarjas tähendab koheselt erinevaid rahalisi boonuseid. Praeguseks on Flora teeninud juba üle 3 miljoni euro. Täna tervitati iidoleid Tallinna lennujaamas. Nädalavahetusel võib korraks jopet seljast ära võtta, sest ilm läheb soojemaks. Laupäeva öösel on vahelduva pilvisusega peamiselt sajuta ilm. Sooja on 12-14 kraadi. Päeval pilvkate hõreneb ja on vähese pilvisusega peamiselt sajuta ilm. Sooja on 17-19 kraadi. Õhtul pilvkate järgjärgult tiheneb. Pühapäeva öösel on vähese pilvisusega sajuta ilm. Sooja on 12-14 kraadi. Päeval on vahelduva pilvisusega peamiselt sajuta ilm ning sooja on 17-19 kraadi. Esmaspäeva öösel on vähese pilvisusega sajuta ilm. Sooja on 12-14 kraadi. Päeval pilvisus tiheneb ja pärast lõunal sajab vihma. Sooja on oodata 17-19 kraadi. Ekspattide ehk võõrsile läinute kogukonnas tehtud uuringus tõusis Tallinn kolmandale kohale. Uuring tahtis teada, mis linnades on värsketel lapsevanematel kõige parem. Sellise hea uudisega võimegi täna lõpetada. Ilusat nädala lõppu ja kohtume taas esmaspäeval.